Mae beth amser ers I fi sefyll ar y grisiau yma. Ac yn wir, dydy yma ni'n cael gwahoddiad fewn ni I drafod gyda'r cyngor sir ac yw wir cafwyd cyfarfod defnyddiol iawn gyda swyddogion a'r weinwyr y cyngor yn ddiweddar yn trafod y berthynas yn iaith ac economi. Dwi'n cofio dydy e, pan bydd I annwyd y siambr yma dros nos dros addysg Gymraeg. Ond mae pethau wedi newid a mae'r cyngor wedi newid a mae pethau wedi newid gyda dipyn yng Nghymru ers hynny. Ond yn anad dim arall, mae newidiadau mewn cyflogaeth, newidiadau mewn yn yr economi wedi effeithio fwy ar ddirywiad y Gymraeg yn y sir ac ardaloedd gwledig Cymru na dim byd arall.